Osian, da chi wedi dod nôl o Baris nos Sul ar ôl gwylio Gwlad Belg. Lot o bobl ella di awgrymu bod Belg ddim cweit wedi bod ar ei gorau ers cwpan y byd, ond oedd y gêm yna mewn ffordd yn atgoffa pawb o just pa mor dda mae'r tîm yna. Ie, dyna'r gorau dwi wedi gweld nhw'n chwarae ers peth cyfnod ac oedden nhw'n dda iawn. I fynd i Ffrainc a sgorio 4 ac allan nhw wedi cael 7 neu 8 mewn gwirionedd. Ac ennill yn gyffyrddus oedd y newidiadau yn diwedd a 2 gol hwyr i Ffrainc, ond mewn gwirionedd oedden nhw'n gyffyrddus ac yn dangos maen nhw mewn cyfnod da. Ac fe rhaid i ni fod ar yn gorau nos Wener. Ond wrth gwrs, da chi wedi cael cyfnod digon hir i ymarfer efo Carfan Cymru rwan, a mae'r tîm hun ar rhediad da yn amlwg yn y grŵp ar hyn o bryd. Da chi'n ddigon hyderus ar gyfer y gêm yma? Wel, da ni wedi dechrau bencampwriaeth yma dda iawn. Da ni wedi gosod sylfaen mewn lle, ac y pwysigrwydd rwan ydy adeiladu ar y sylfaen yna yn yr ail gêm yn erbyn bob un o'r gwledydd. Mae'n bwysig bod ni'n adeiladu ar beth da ni wedi gyflawni. Ond da ni'n llwyr ymwybodol fod y gwaith calad i gyd o'n blaenau ni, a mae'r gêm yma wrth gwrs yn mynd i fod yn dasg anodd. Ond mae'r hyder a'r ysbryd yn y garfan yn wych, felly dim ond gobeithio allan ni gyrraedd y lefel yna da ni wedi osod yn barod ac allan ni gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Mae'n chwaraewyr fel Jonathan Williams a Ben Davies sydd wedi ymuno efo'r garfan wythnos yma bod nhw wedi ynafu. Ydy hwnna'n dangos cymaint o newid sydd wedi bod o gwmpas Carfan Cymru rwan blwyddyn y 2 yn ôl, oedden ni dal yn sôn am chwaraewyr yn methu'r gemau oherwydd anafiadau rwan, maen nhw'n troi fyny hyn oed pan maen nhw wedi ynafu. Ie, mae wedi cymryd amser i gael hynny mewn lle, ac mae hynny'n glod wrth gwrs i bawb sydd yn gweithio mor galad i sicrhau fod yr awyrgylch yr un cywir i'r chwaraewyr, a maen nhw'n mwynhau dod at ei gilydd bellach, a mae'r ysbryd yna yn eu plith nhw yn gret i weld. Ac mae hynna, fel dwi'n deud, yn dod o ganlyniad i lot o waith calad tu ôl i'r llenni. Ac wrth gwrs, mae cael Ben a Johnny Williams yma'r hogiau ifanc oedd yma wythnos dwytha. Mae hynna jyst yn cryfhau beth da ni'n drio i wneud. Felly, da ni eisiau sicrhau fod ni'n gystadleuol. Nid yn unig yn y bencampwriaeth yma, ond am flynyddoedd i ddod, a dyma'r ffordd o wneud hynny. Lot o'r sylw wedi bod i'r gêm yn erbyn Gwlad Belg yn amlwg, a rhywfaint o sôn iawn hyd yn oed os di Cymru'n colli hon, mae yna dal digon o gemau, digon o bwyntiau chwarae am, ond fyddwch chi hefyd yn cadw llygad ar y gêm na rhwng Israel a Bosnia ar yr un noson, hwnna'n amlwg yn mynd i chwarae rhan fawr yn y grŵp. Os gyda chi syniad pa ffordd chi'n offi'r canlyniad yna fynd i helpu chi mewn ffordd? Dim o gwbl, oherwydd allan ni ddim rheoli hynny beth bynnag. Yr unig beth allan ni reoli ar gyfer nos Wener ydy'r lefel yn perfformiad ni. Mae'n mynd i fod yn dasg anodd fel yn ni'n deud, mae rhaid ni fod ar yn gorau, felly allan ni ddim tynnu'n llygad am eiliad oddi ar y dasg sydd o'n blaenau ni. A wedyn, ar ôl y gêm, ar ôl y chwiban ola, gan i weld be mae'r tîmau eraill i wneud a gweld be mae hynny'n ei olygu. Ond bydd na ddim un canlyniad arall yn golygu dim os nad ydym ni'n cael y perfformiadau cywir a'r canlyniadau cywir yn y 5 gêm sydd i ddod. Felly, dim ond canolbwyntio ar ni'n hunan nos Wener ac na ni edrych ar pethau eraill wedyn.